Bones, perpesta, y bienveníos a un nuevu capítulu de La Xugada de Pelayo. Entamamos. Nesta ocasión vamos falar del Club Deportivo Turón, equipu con sede na parroquia de Turón, perteneciente a Mieres. Na actualidá xuega los sos partíos na Rexonal Preferente d'Asturies tras la so fundación en 1925 y tener como el so estadiu el José Manuel Fernández Felgueroso, con capacidá pa 2000 espectadores. La idea de la so creación foi un poco complicada, ya que naz de la creación del hermanu Gabriel del Colexu La Salle. Y too esto débese dempués d'haber xugao en 1925 un partíu amistosu ante'l Príncipe de Mieres. Tres esto, llegaron a disputar 47 temporaes na tercera división asturiana, siendo el cuartu club d'Asturies que más vegaes tuvo nesta categoría, tan solo siendo superáu con 49 temporaes pol Club Siero. Y ye que si falamos de la tercera división y de la so participación na categoría, hai que remontase a la temporada 1988-1989, cuando obtien el so meyor puestu, siendo un segundu. Y en el planu de xugadores históricos alcontramos nomes como el d'Adrián Colunga, José Antonio Redondo, José Carrete de Julián y Jorge David López Fernández. Y hasta aquí un nuevu capítulu en Play Presta falando de fútbol asturianu. Vémonos la siguiente selmana. Ta llueu.